Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapon iti solusyon. Apay, nagsipget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan nga Ethel, adinan inlanad ti address na. Ngem addalaeng dito'y pagilyan a Pilipinas. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad datlatan itinagan nga Ethel, ket aklunak amay saak kadagiti naayat adumdumngeg iti daytoy a drama nga uray idi maipatpatangatang kaylaeng iti radyo. Agis eskwela akpayla idi naesemakon nga agdengeg iti drama. Maasyanak iti maseknan kadagiti nangegak apadas iti YouTube channel. Awan ti panggep ko amang ibaba kadagiti naibilang a bagong bayani. Ngem mainaig metlaeng iti maysa nga OFW daytoy innak ibinglay. Kadagiti makangeg nangruna kadagiti OFW sapay la kumata sa andakto ahusgaan wenno karurod no apay nga inyo man kumet iti daytoy a programa ti pakasaritaak. Takayat ko laeng nga ibinglay tinagbalin apadas ko. Oh, apay Ethel, ano ti problemam? Apay adi mo kaya tapalubusan nga agabrod ni Mickey?
Saan mat nga itikas ta, mamang? Ngam amoy mat akaan anak ko pay laeng. Marigata nak nga agunay mo. Ay na, saan arason day tatapno lapdam kit din nga agabrod ni Mickey? Di ka katagyaman no maka-abroad tapno sumaya at ti panagbiagyo. Mamang? Kan maysa, no kaduam amang taripato iti impas ngay mo ti pagparparikutam. Adaak mo titoy. Agkaabay laang mo ti unit nga baabangan tayo. Adaak mo tamang kita kan kano bilang laang. Iso nga awan ti parikot. Sana rumbang alapdam nga agabrod ni Mickey. Tapang panunutan na laang ti pagsayaatan ti pabilyayo. Di mo kumamutan imbagakan ni mamang ginagsaritaan ta, Mickey. Anya nagsaritaan? Di may papan iti imbagak anasay-saya at no di kan agabrod. Apay anas ka nga ibagampay lang ka ni mamang. Anya kumatidakes na ngay kat inakmat ni mamang. Naibkas ko lang matiriknakan ko ana Ay, Apay aya? kinasarita nak namin, kat sidsidiran nak. Apay ka no adi ka palubusan nga agabrod. Ha? Saan ka mo talapdan nga agabrod, Mickey? Tikid daw ko laeng, saan ko mga ita, takaan anak ko. Ethel, isuntumod lang nga iso. Iso kasayatan nga ipagnakon dagiti papeles ko, tapno maka-abroad akon. Palubusam latan anak kau. No parikot ti kadkadwam. Agnaud kayo ni taapukok dito'y balay. Tatang, saan ko mo tamabali na basta panawan latan ti renrentaan mi apag nanaadan mi. Nang runak at madanagan ni Mickey, tawan kadwa ti katugangak. Sa bagay mo't kit di Maawatak mo't di asawam. Ay, Oh, apay ang nagsinay ka itinaunal. ay, awan tatang, di daklatan ni kaskaso. Adala nga min dagiti banag adyak maliklikan a panunutan. Mamati ak ang marisot no anyaman dagita apagparparikutam Ethel. Di napatag, di ka umibot iti namarswa. Di nakabaybay anti Diyos, anak kau. Naornusan ti amin na masapol ko. Flight ko lang ng Tor-Orayak. Mickey, Napintas tagbalin na trabaho ko di abroad, Ethel. May pakat ko tinadal ko. aganad ka ijay ha? Aganad kayong matapanawak dito eh. Di mo ba'y beanta anak ta? Kastamot ni mamang. Wan, di kagdanag. Kanayo nalaglagi pa nga isong agabrudak tapno manggad. Kaya't kayo nga iaon itirigat. Agyaman ak no kasta, Mickey. Laglagi pam akanayon ti imbagakan ka aganad ka ijay abroad. No pay maikawaak, takaan anak ko kat ngarud idi. Awan tinaramidak no di ti tumuluklatan iti panagabrod ni Mickey manang Emmy. Kagiddan ti panangasikasok iti anak mi. Isumat ti panangasikasok kan ni mamang. Ta isukat ngarod ti bilin ti asawak. Amin dagiti gagayem ko. Ibagbagada ang nagasatak.
Gaputa na pintas ti trabaho ti asawak iti abroad. Agbali na kon anagin awa, banag aninamnamak met. Ngam kalpasan ti 10 atawan akadana ijay abroad. Agbayad manen iti pagadalan ti anak ta, Miki. Namnamaak ti ipawit mo Tapno ada inayon ko iti natgadak a pagbayad ti anak ta iti pagadalan. Imbagak matandan ka, Ethel. Pasensya kan da sa anak ang makapaw iti ta. Iso nga remedyong pumapay lang ti magastos. Miki, anya ngamin talaga ti mapaspasamak. Apay ka na yun akasta. Anya ka matan, Ethel. Amumot asaan ang nalakatag trabaho dito abroad. Kasano ako na asaan analaka? Di mo't sikat tinagkuna nga iso adita ti kayat mo apagtrabahuan? Tapno nalaklak ka adumuras ti panagbiag tayo? Ti panagbiag mi iti anak mo? Unay gagit din ay Saan ka kumangagso iti kasta, Ethel? Maawatan na kumamot Apay, ti kunam. Di ka maawatan, Miki. Kanayon nga awatan ka. Sa nga pulon atawan nga agtrab-trabaho ka dita. Ngam adda kami pay lang nga agina dito'y sigod aren rentaan ta. Ethel, Sa nga pulon ti tawon ti anak ta. Namidwa pay la nagkita kayo. Namidwa pay la nagbakasyon ka. Tirigat na. Manipod na daan itinakam ti anak ta. Kanayon latan ang makibuybuya iti telebisyon iti ayan ni mamang. Tangamin, awan man lati bukod tayo at telebisyon. Ngam nagreklamo ak di? Saan apulos, Miki? Iso adi mo kunaan, adi ka maawatan. Umdas ka din day ta entered ko kwarta, anak ko. Wan tatang, adamot urnong ko iti panaglaklako kadagiti agduduma a cosmetics. Ethel, anak ko. Ay, Amo kamasyan kayo iti kasasaad mi iti apo ko yo tatang. Ngam di kagdanag. Mangmanggedakmat. Babaan iti panaglaklako kadagiti nagduduma a cosmetics. Isong adalat ta pangalak iti pagbiag mi iti anak ko. apay di katugangam ngay. Di nakalakit din matulungan ket para mo't iti apo ko na. Kanain nga ibaga nga awan kwartana, tatang. Anya? Ngam amok. Dakdakkel ti ipatpatulod kan kuana ni Miki. Ngam kada kami nga agina. Anya? Saan la aday ta? Nakompleto ni mamang ti appliances na. Idinto tada kami nga agina. Ultimo telebisyon na pagbuyaan ni Ronnie Boy nga anak mi kat awan. Iso abidto timbagbaga dagiti gagayem ko. Agumin awat ibiyag ko. Gaputan na pintas ti trabaho ni Miki iji abroad. Dakkel abidto, tatang. Apay, Ethel. Naggapuam. Alas 8 ni tirabi ingam itakala nga sumangpat. Pasensya kayon, mamang. Sinarak ko pa'y namin dyan nagbayad iti inutang na cosmetics alako. Sigurado ka. Amangan ba no sa bali ti sinarak mo? Ha? Agpanunot kan agbain ka kumamot no bilang laeng Ethel. Nakakaasi di anak ko amang manggad iti abroad. Panunutom kumamot ti rigat kan sakripisyo na amang manggad iti adayua. Mamang, awan ti dakas nga aramidak. Saan da ko mapagpanunutan iti dakas? Ay kat nasaya at no agpaisuday ta nga imbagam Ethel. Nalangarudan, ingkabagkatan na ni Ronnie Boy ang nakaturog iti sofa di tayan ko. Nakayat ko matan ti aginan na. Uwan, mamang. Timbes ko mama kainanaak mo.
Una yan ti katuga. Sakbatan ti agaw-awin. Tsak laing pagarot nga dagayam dakas nga apat na kanya. Una yan. Mami, apoy nga awan ti TV ta dito'y balay. Ha? Kuha anak ko. Saan ta matakasapulan ti TV? Saan aya, Ronnie Boy? Adda ko mamot TV ta, mami. Takno dito'y akong balay nga agbuya. Saanon adita ayan ni Lola? Apay anak, di mo kayatan ti makibuya di tayan ni Lolam? Kayat ko lat damat mami. Ngam may mayat ko man o damat TV ta. Awan pa Apollo's appliances ta, mami. Ngam di tayan ni Lola. Adda pa'y fridge na. Washing machine kan computer. Ronnie Boy anak, saan ka latang nagsapol iti awan? Ano santa no anya ti adda? Tinasayat anak ko. Ingkakit di agdigusen. Tasyak, isaganak pa'y dagiti lakok nga i-deliver ko. Alan, mapankan, anak ko. Kasla imposible a panunutan ngam agpaiso manang Emmy. Nabayag nga da ije balasiw tao ni Mickey nga asawak. Ngam nagtalinaed kami latta iti balay nga ababangan mi. No anya ti alikamon mi a pinanawan na, isulat ta. Tinainayon laeng kat dagiti naipundar ko, kabayatan ti panaglaklakok iti cosmetics. Ngam iti ayan ti katugangak, kumpleto ti alikaman na. Malaksid nga da computer na, nginginaan pa iti cellphone na. Tila ang ipatpatulod ni Mickey kada kami nga agina, kat ti pagbayad mi iti abang, kan ti pagbayad ti anak mi iti pagadalan. Ano maminsan, kat siyakpay ti mangibaklay. Agingga akalaat asimmangpet ni Mickey, adi na kami manla pinakaamuan. Apay adi mo yung baga sumangpet kagayam. Ay na Ethel, kalat namin daytoy. Isasaan kayo na napakaamuan? Kas makita mo't may sala nga bagti imot ko asimmangpet. Apay amin, anya ti napasamak. Mabalin ka di Ethel, saan ka kumanyag damag pa'y? Mabisinak, ada ka di makan? Ada, naimbaglaangan ta nagluto ak itay. Tano saan? Awan ko matikanam. Ay, mabisinak ka talaga Ethel. Idasaranak man iti makan. O sige, mabitlaan. Darasam mabisinak ka talagan. Kalpasan ng mga anak, kaya't konti agina na. Mamang, mabalin kayo kadi ang makasarita? May papanitian niya. Agdua bulanan manipod ka lahat asimangpet ni Mickey. Inal daw pa rumrumwar. Ngam di na ba't ipagbagano sa dino ti papapanan na? Amuyo ka din o anya ti mapaspasamak? Ane, apay ngaya siya ti pagdamagam. Anya ko mati amukay. Da kayo ti agdandan na siya ka ti pagdamagamon. Ha? Kuha ngamin. Ang mga nooda na ibagana kada kayo, mamang. Ay nahawan ti bagbagana kanyak. Kano adaman,
Anya kumaga po nga ibagakan ka ngayon. Anya? Iso ang mabalin ka di Ethel, saan man na siya ti palutputam. No anya man ti mapaspasamak ka na kayo agasawa, awan ti bibiyang ko dita. Sigurado ka kaditi aramidam, anak kao. Wan tatang, kayat ko amaamuan noon niya tagpaiso. Ay, oo na yan. Andyan ti mapaspasamak ka na kayong agasawa. Talaga ngamin anakaro ti panagtibayok tatang. Marikriknak, at milagro nga aramidan ti asawak. Ethel, Amuyo mo ti panagsakripisyo para iti estado mi. Para iti anak mi. Para iti pamilya mi. Iso adidak mo't siguro mapabasol. No kasto'y ti aramidak ita. malangarod anak ko. Magandad ka hamangan kit dinon niya ti mapasamak. Makamuditan tatang. Basta paliiwak ni Mickey. Surutak itinaliman. Dayjayan ni Mickey. Di na amo ang nasurutak itinaliman. Sino nga tatag na iti balay apagturungan na? Dayjayan, nagtuktukan iti balay. Ne, lalaki mo tinanglukat iti ritaw. Sino nga... Diyos ko, naging nagakda iti bibig. Iti lalaki ang nangilukat iti ritaw. Anya ti, kaya tasawan ti nakitak. Sino ti lalaki aga in-inagag ti asawak? Nakla atak iti kasjay na imatangak manang Emmy. Kat ora mismo, di marupak iti balay anapanan ti asawak. Ngam nakarkaro pa iti nakita ken naduktalak. Iti daydimatan akan ito anasumbatan ti amin asaludsud ko. No apay nga iti kinabayag ni Mickey iti abroad, kat awan apulos ti nagbaliwan ti biyagmi iti anak ko. Tamalaksid gayam iti inana apat patuludan na, at dapay sa bali abibiyagan na. Nalabit anauman kanyak ko na kuma. Ngam imposible, gaputa lalaki mo't tinaduktalak akarelasyon kan bibiyagan ti asawak. Saan mo't ang nakapaglibak ni Mickey, kat inaklo na ti amin, agraman ti pudno a kinatao na. Pimanaw kami iti anak ko iti renrentaan mi, kat nakipagnaed kami iti amak. Itamanang, 98 ti tawen ti anak ko. Kat manipod iti pinanawan mi ni Mickey, awanan apulos ti damag mi ken kuana. Ulitak ti imbagak iti damo apaset ti surat ko. Saan apanang dadael kadagiti kakailyan nga adda iti balasiw taaw. Ngam ammok nga adda ti sumagmamano nga addamot na lidem apalimad na. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Ethel.
Pagayam nga Ethel, umunay ti amin, agyamanak ta intalak mo kada kami ti sensitibo apadas mo. Agduduma ti galad ti tunggal parswa. Agduduma met ti pagirayan ti riknada. Nasakit a panunutan ti napasamakan ka, wenno kada kayo nga agina kunak manlaangan. Ngam kasayaatan no ipampaminsan mo nga itanam ken nilipat tinapait apadas mo. Ket itultuloy mo asarangten ti anyaman akita ti panubok ti biag. Mamati akabaalam nga ipundar ti anyaman akasapulan yung agina. Gaputan na aramid mo daytan, sipod pa'y iti kanito anapan iti balasiw taaw ti asawang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad itinagan at tonton at tagal la unyon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, tonton ko malatan ti iyawag mo kanyak. Tagal la unyonak. No sa dino apaset, pasensya kayon no jakon imbaga. Dakkel ayaman ko iti apo ta nagsublimanan dagiti nagpipintas ken makaliwliwa a drama yo. Nga uray no babaan itan iti YouTube. Aklo na kaubingak paylaeng, naasam akon nga agdengeg kadagiti drama yo. Ta isulat dengdenggek ken liwliwa no isurot nak ni tatang ijay talon. Agmay sa aklaeng nga anak manang, kat di makalak iti nakurapay a pamilya. Subyan taman nga rod iti tawan 2001. Adaak idin iti umuna atukad ti kolehyo. Maudin Arabia mabantayan ti bangkay ti inam, anak. Maudin Arabi ti pan nakakita taken ko ana. Intun bikat, itabon tayon ti inam. Hatang, nagsapa pinanawan na ta ti inam, anak ko. Kapoy ti traitor sakit na. Unyarot tatang. Yakon matungpal dagiti karikan ko ana. Nga iyaon kayo itirigat. Saan na matungpal tarapaap na makita na nagmart sa itin tablado. Awanan ni nanang. Pinanawan na tan. Tonton anak. Nasaan na ito yung pasamit tatang. Kasladyak maklon. Ikag umamaklonan anak ko. Tawanan ti maraminan ta. Impulangan ti inam ti bulod na abiyag iti namalsua. Kayo manan tatang, papapanan nyo aya. Nagliwliwa ang anak ko. Amumon, ti kayat ko asawan. Naggapo kayo manan iti sugalan? Anak, amumata kayat ko ti makailiwliwag. Isamap mapanak iti daya alugar. Awan ti magimulan nyo iti sugal tatang. Ang mga nanya pa iti mapasamak kada kayo.
Di nagpagtanagan, anak ko. Imbagak matayin, pagliwliwak lain. Saan kong aramitan abisyo? Saan niyo may bagaday tatang? Ang mga nagbalaw kayo. Nagbalin kaya mo na bisyo ti sugal. Ang mga nusan yun to na maikat day ta bisyo. Saan ko nakmet? Tonton. Nalal, inggagat maturugan. Masapa ka manan nga agrubwatin ton bigat nga agpabagyo. Tatang, Ala, nanak ko. Ingka maturugan. Tapno di ka maladaw nga agbiyahe inton bigat. Ama pa nag-eskwel ay jay bagyo. naulimak ti balay Awan man nga kan ni tatang. Amang ano napan manin iji sugalan na pagliwliwaan na kano. Una yan. Kaya't ko alapdan ni tatang iti pa nagsugsugal na. Yung awan mo't ti maramidak. Sa bagay, di nakmot baybayan iti panagadal ko. Iso ahusto la siguro ti... Ha? Sika siguro ni Tonton, anya. Si Mangpot kagaya man. Kaya't mo ti agmerienda. Sino kayo? Ay, at kagaya mo anak ko. Iso ni Nelia anak. Isun ti baro nga inam. Anya? Apay di ka matagtagar itonton. Kagoran na, kaputain sangpot ko ni Nelia dito'y balay. Anak, maawatan na kumamad. Ubingak pa yan nabalo. At damot nagiti pagkasapulak. Anyan tatang? Awan pa'y makatawan, manipod pimusay day dinanang. Ngumad na nadagos kasukat na. Tonton, uraan niya ti aramidan ta. Saan na maisubli ti bihag day ti inam? Natayan. Rumbeng lang aklunan tan, kat mga baruanan tan. Iso nagpabaro ka mo tiniti asawa, kasta ka di. Ay, Nagbiit mo tin, nalinipat mo day dinanang ko. Naglaka mo tin, di pa nang isukat mo kan kuana. Una yan tatang, jaklay pagarup alaklaka ti mangalay ti kasukat day dinak. Madiman tiriknak, awan ti mabalin ko manang Emmy. Tasaan ko met ama ipaay ti pagragsakan ti amak. No sigod kat minalam nga agawidak nga agapo iti pagadalan iti syudad ti Bagyo. Manmano idin asumang petak ijay balay mi, kabayatan ti panagis-eskwelak. Nagbordingak idi iti bakante a papaabangan ti ikit ko iti syudad a pagadadalak. Babaan iti kaasi ti Apo, sa anak mo't anarigatan, takaarubak mo't laeng ti maysapay nga ikit ko, nga inauna akabsat ti amak. Agingga iti maysa nga aldaw, na idanon kanyak ti damag anauram ti balaymi, iso adagos anagawidak, taamkek ana isagmaken ti amak, ken ti kakabkab balay na.
malasatan niya ti oram tatang. Kunaklakit din na niyan tinapasamak kada kayo. Ay, Ngam anyan tatang. Di maputi amin na naipundaryo iti day dinanang. Linamot amin ti apoy. wan nga rod anak ko. Awan Apolos tinaisalmar mi kadagiti alikaman. Tay nagbalaw kami ni Nelia. Nakulan ti apoy. Anya kami tinapasama kaya. Jakbat amo anak ko. Aging gaita. Jak pa'y lapatyan anaura man ti balay tayo. Ala, saanan aday ta tinapatagtatang. Ti importante, nakalasat kayo ni Nana Nelia. Ah, Agyaman tayo lang ang tawon ti dagas sa napasamak kada kayo ni Nana Nelia. kaya't mo asawan, Tonton. Naaklon mo ni Nelia, kas may kadwa nga inam. Awanin ti maramidak tatang. Agdandan na kayon. Katamo kasaan kayon amalapdan pay. Tonton Barok, nakaidasara kon. Umay kantamangan tayon kada tatang mo. Sige, Nana Nelia. Umaya kon. Barok, ano samla ko man tilinutok akanan tayo Manumot lang amin tay tangdan ko anak ilabada. Ha? Gamdi kagdanag Barok. Ta intun sumaruno. Nana, saan ka napili ti makan? Amo ni tatang dayta. Tonton. Ken maysa, sana rin mga pilik pa ilang no anya ti may dasar. Ti importante, at damakan. Ket rumbeng la pagyamanak dayta. Sapay lakuma, tamaawatam ti ibagakken ka, Tonton. Anya dayta tatang. Saan mo't amay libakken ka tinapasamak at trahedya. Kaputa na uram ti sigud abalay tayo. Kinasapulan ang nagipatakderak iti sa bali. Tanudya karamidan ti kasta, awan mo't ti pagnaidan tayo. Tatang, Iso asapay lakuma tamaawatam. No pagsardengan ka pa'y laeng iti panagadal mo. maawatak tatang. Anya nga rod? Talaga akasta. Pagyaman ak no maawatam, Tonton. Kasarsarita ka ni tinalapat. Amangan no isidir muntukit di kanyak ti panagsardeng mo. Manggedak kabayatan di panagsardeng ko tatang. Agor nungak. Tapno makainrolak tumot laan. Adakan ka day ta anak ko. Hangam no ita, agsardeng kapaylaeng iti panagadal mo. Amok ti marikrik nam Tonton. Nangagong amin ti panakisaritam iti amam. Ket nadlaw ko akasla di na ingkaskaso ti imbagam apa nag-enrollen.
Awan samot din di panggap ni tatang amang paadal kanyak, Nana Nelia. Ngamin, kaslawan anyaman kan kuha na timbagak. Tonton, Makataunan tinasayang iti panagadal ko. Diyak kayat tagsayang pa iti kundaway. Kayat ko ti makadal. anya nga rin ti panggap mo ita, Barok. At damot ornong ko iti panagtrabaho, bayat ti panagsardeng ko nagadal. Ha? Agin rolak, makamuditan. Talaga kayat ko di makadal. Kayat ko atun uyin dagit arapap ko. Sigurado ka kadi, Tonton? Uwin Nana Nelia, aramatag tinaornong ko. Isa ti pag-enroll ko. Talaga kayat ko ti makaadal. Nasair ti riknak, idi kinasaritak ti amak. Ta idi damo, kaslaawanon ti panggap na amang suporta iti panagadal ko, manang Emmy. Gapu iti napasaran mi at trahedya. Ngem impamuspusak ti panagenrol ko. Idi nang ruging ti klase, nariknak matlaang ti suporta ti amak. Tamang tadmat iti allowance ko nga uray basit laeng. Nga isut na karagsakak launay. Narikna na siguro ti gagar ko ang makalpas iti panagadal ko. Kat uray kasano ti kinarigat ti panagbiag mi. Nagbinulig kami iti amak, tapno makalpasak iti panagadal ko. Idi nakaturpusa kon iti kursok manang, nagsapulak adagos iti pagtrabahuak, tapagururnungak iti usarat nga ag-exam. Kat iti asi ti apo, nakastrekak kas maysa a security guard. Kabaalam ka di pa'y anak ko. Narigat yar aramidam. Igid-gidan mo ti panag-review para civil service exam iti panagpay mo ka security guard. Kabailak tatang. Aramidak ti amin. Tapno matunoy ko dagit arapap ko. Aramidak ti amin. Tapno matungpal ko ti karik iti day. Awan dakas na nga uray ibalikas mo, anak ko. Amok ti karim iti day dinanang mo. Ha? Siguro. Gapu iti nalaos alitay ko idi. Iso ang nagapura ka nagsapol iti kasukat day dinanang mo. Tatang? Nagam kinapudno na tonton. Ipatpatag ko unay day di inam, anak ko. Ha? Pasensya ka lakuman. No nagdaras ang nakasapulak iti kasukat na. Agumpat yan nakuma, anak. Impatag ko iti kasta unay day di inam. Saan ka mabaling nagpasimpleng agripasok kadagiti naskan nga adalag para iti civil service exam? Bayat ti panagdutik. Strict unay dagiti official iti agency nga ayan ko. Ang mga no dati makakita kanyak dito ayan ti dutik kat idanon da kadakwada. Sigurado ang may katak iti trabaho. Ngumuray no kasta. Saan ka mapukawan iti namnama? Basta dawayak, agripaso aklat ta. Agreview ak para iti panag-examin ko.
Agano sak, taamo ka masubadan tumot lang dagito a sakripisyo. Masapo lang maragpat ko dagito arapaap ko. Saan ka sumuko? Basit lang anos daytoyen. What? Basit langan. Tatang! Tatang! Apay, anak ko. Ha? Apay naliday ka, tatang? Awan na ito'y anak ko. Di na kon ikaskaso. Ni, sana mabali na di ka ikaskaso, tatang. Anya ti makagapo. Apay Ha? Ni, aguray ka, tatang. Apay nga awan mo tiladawan ni Nana Nelia nga da di talamisita. Ay, pimanawan ni Nelia, tonton. Nagsina kami, anak. Ha? Dayta ka diti makagapo, no apay analiday kayo? Imbagak matan. Di na ko nikaskaso. Oh, anya tinapasamakan ka. Apay akas la maururaman ka amangay ayam itay kanyak. Tatang, nakapasak iti civil service exam. Nakapasak! Ay nakaanakan, nakasarita kundi magtulong kan ka. Tapno makastrat ka iti government service. Ha? Agpaiso, anti ibiyang? Huwag kaanakan, naipasam ti eksaminasyon mo kat nangato pa iti gradom. Iso analaka kalaangan ang makastrat iti gobyerno. Ay na, sapay la kuma, anti. Tapno makatulong ak maton ka ni tatang. Kaya't kung amin ngagsardangan ni tatang nagtalon. Kaya't kung aginanamot ti amak. Ay nasaya at naitapanggap mo kaanakan. Kat di kagdanag. Siya kunti mangibagbaga. Nalaing ka. Iso amamati ak makastrat ka iti government service. Sapay la kuma, anti ibiyang. Sapay la kuma. Sa anak nga rod anapa ay manang Emmy. Kat nakastrekak nga agtrabaho iti gobyerno. Pinagsardeng kumutan ni tatang nga agtalon. Taamok no kasano tirigat ti maysa mannalon. Ininot anapaduras ko ti panagbiagmi kan ni tatang. Kat ininot met anatunoy ko dagiti arapaap ko. Kat sagot ko ti amin abunga ti rigat ko. Iti amak, ken iti day dinagawanan nga inak. Itamanang adamot tan bukod ko pamilya. Kat agyamanak tanasingpet ken man nakaawat ti nagbalin nga asawak, isu nga awan ti parikot mi. Kayat ko laeng nga ibati kadagiti dumdumngeg daytoy apanirigak iti biag. Saan tayo nga agsardeng amang tunoy iti arapaap tayo? Tanubuyugan tayo iti aramid ti panagkararag tayo. Saan na tayo abaybayan ti Apo Anamarswa? Agyaman ak unay manang Emmy. Tuy pagayam mo, tonton. Pagayam at tonton, agyaman ak matken ka iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Nagmayat pagayam ko. Napnuan inspirasyon. Ta iti likudan dagiti napasaram arigat ken panubok iti biag.
Nagunod mo matla ang dagiti arapaap mo iti biyag. Kat gapo iti natibkar apamatim iti namarswa. Laklak amom ita ti imnas ti panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat impatulod ti pagayam ang nagpailingad itinagan a JC, manipod Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, JC kumalatan ti iyawag mo kanyak. Dayta tinapilik, tap na masiguradok asaan to amaamuan dagiti taga ditoy ayan mi, asyak gayam tinagpaidrama. Manmanulaang ti makaammo iti pakasaritaak, kat kayat kulat tamot a protektaran ti kinasya sinuda. Nang runa ti maseknan unay iti innak paidrama apadas ko. May saak ka dagiti avid listener ti drama nga Iloko, manipod kaubing ko, aging ga ita anataenganakon. May saak matlaeng kadagiti nagliday, idinaawanan ti Salang Productions iti radyo. Iso ang nakaragrag sakak, idinangag ko iti YouTube daytoy a drama. Kastamutan ti pagsarmingan, mangbianong, ken Kapitana Orang, iti channel ni Ma'am Jovi Dupais. Amin dagiti isalaysay ko, kat insalaysay mo't amin kanyak dalolo ken lolak. Iso asubyan taman nga rodmanang, iditawan 1994. Anya ti kunam Elena. Ibatik kada kayo kanina ng timpas ngay ko, tao madayo ah. Anya? Elena, amom ka din o anya ti ibagbagam. Amok tatang, isungarod nga ibagbagakon kada kayo. Nga mapay nga apanawam kada kami kanina ng muti anak mo. Kag sa dino ti papanam. Makaamuditan tatang, uray sa dino ti papanak, basta kayat ko ti umadayo. Anyan Elena. Anyat panagkunam iti bagim kaniti impas ngay mo? Ayop? Ha? Kalpasan nga impugsit mo ti anak mo? Mabalin mo apanawan latan? Tatang, Nakarkaro ka pa ikit din ngam ayop ah. Tati ayop, amo na pa'y atari patwon ti anak na aging ga makabaal. Ngam sika, ti kayat mo ita, panawam latan ka na kami ti impas ngay mo? Ay na, nakarkaro ka pa'y ngam ayop, Elena! Ora niya ti mapaspasamak bakit. Di mo ipalubo sa pumanaw ni Elena. Bining lakay. Saan ang maiparbang nga panawan na kadata ti anak na? Rumbang nga iso ti mangtarakan iti impas ngay na. Lakay, masyanak iti apu ko ta. Ay, Ileng, bakit? Amuklatan ti rason. No apay asaan akayat ni Elena nga anak timpas nga ina. Anyaman ti rason na. Saan ang maiparbang, Ileng? Iso saan arumbang nga panawan na kadata ti impas ngay na? Iso ti ina, kat iso ti rumbang amang tagibay. Apay aya asangit ta anak mo, Elena. Diyak amukan kwa na, makapasurom. Day, saan arumbang ti kasta nga ibagbagam, Elena?
Anak mo dayta, ngam kasuron mo kit din. Kasano? Kat mabwisitak di tanga ubing? Ay, por Diyos ka ba't, Elena? Nagalas ba't dagita nga isa-usawang mo itibukod mo nga anak? Ay nanang, No siyak lamay sa, jak bigbigan nga anak ko dayta. Anya, saan ko nga anak dayta, nanang? Awan ti kasta nga anak ko. Iso ano diyo kayat nga ibatik kada kayo ti anak ko. Ibatik nga rod iti amana. Elena! Elena! Ayan mo aya! Elena! Bineng. Nay, Ilain, apay asikat yung mga awir itaapo ko ta. Ayan ti inana. Ay, pasensya kan, Bineng. Ngamjak kayat amayad ayo kadata ti apo ko ta. Anya ti kayat mo asawan. Impang tana nga ibati na ti apo ko ta iti ayan ti amana. No saan ta kayat atagibyan. Iso adya akon insinsina kanyak ni JC. Ngam idi nagbalawak. Awanan ni Elena. Pimanawan. Anya? Pilawak manang Emmy, kat day tatikang runaan arason, no apay adinak kayat ni nanang ko. Iti ababa sa Rita, di makelak kada lolo Bening ken lola Iling. Ngam amang ken inang tinakairwamak nga awag ko kadakwada. Isuda meten tinang paadal kanyak. Adda pagtagilakwan ni Lola Iling iji tiyandaan, kat pasaray sumurutakkan kwa na, manang. Timat inak, damag mi anagabrod, ngamjak amo no anya pagilyan. Kat damag mi pay anaki asawan, iso nga addan sa bali a pamilyana. Agingga, idi adda akon iti grade 4. JC, apok, ayan mon. Umay kan ata ni aldawan. Agpailit tapay. Agrobwat kan, tama nga numala daw ta. uwan, inang, umaya. Iling, bakit? Mangan kayo pa'y kan ni JC nga po ko ta, sakbay amapan kayo iji tiyandaan. Tapno saan kayo amabisinan? Muwan ka na, di kagdanag, Bineng. Inang, di balon ko nga. Ay na, ijay ton palingki apok. Ijay kan nga ikan iti balon mo. Sige, inang. Ayang kadagiti ilako tati magkatok, inang. Day talatan sabong ti karabasa apok. Ang inay adam alu adam tapno saan amalunos-lunos. Uwan, inang. Siyaon ti mga amo. Amang, mapan ngamin ka ni inang. Kaduak pa ni inang iji paningke. Sige, apok. Aganad kayo Kan lalay nga medyo pagadalan. Uwan, amang. Malagarod lakay. Mapan kamen ka ni JC. Ngumatang kayon. Kampuros lagi to ilako may anak to. Ngumatang kayon. Tapag isunto no mapan iti iskwilaan no madam-dama. Ngumatang kayon. Kampuros anak to. Tada yun no ijay kailangan. Ngumatang kayon. Angkon. Ante. Ngumatang kayon.
iswerte o kung nitatabi na eh. Sigurado day ta. Ay, Siya pati pagsarsaritaan da ina. Kanti akla ko iti abay mi. Gumadang kayo! Angkan! Ante! Gumadang kayo! Pinanawan ni Elena nga anak yaw. Nga pwede pakapilawan na. Ha? Di manon pa kapilawak di dinilaw da. Di mo sasawan ang kaasi ti apo ko. Gapo iti pakapilawan na. Tao, Jaklatan iday kaskaso. Aglako aklatan. Patpatagkan ko. Gumadang ngayon, ante! Pasensya ka na Angkan! ha. Namurot Nalapdanan ni alatang! ikaw. Gumadang ngayon! Ayan di, magayong kanyak, ama, ina. JC Apok, si Mang Putan ti ina. Ha? Patsyak nga mumunday ta. Taimbagan kan katikabsat ko. Saan ay ha? Uwan, ina. Kunana pa yung rod. Mamanak ano ayan ni mama. Pasyarak ka no. Pasyaram ngamin aapok. Amubi ka nilulom akailiw mo ni nanang mo. Ina. Mabalinda ka ako yugan no kayat mo, JC. Kan apagiso apok. Naalam mo tanje card mo saan aya. Ipakitam kan kuan na dagiti nangangato agradom iti iskwilaan. Oh, apay anak sanaay ka iti naunag, JC. Wan nga ron, Apok. Adda ka di parikaw. Awan mat, ama, ina. O sige. Mamanak to nga rod ayan ni mama. Ta ipakitakan ko na ti card ko. Apay nga da ka dito eh. Ha? Basyaran kayo lang, mama. Oh my God, ipagninda ka na kayo dahil kay card ko hindi iskwelaan. Jak pagan ano day ta card mo. Kukwam laang day ta. Ha? Mabalin ka di. Mapan kan itayan ni Lolam. Tapumanaw kayon dito eh. Mama. Di nakmat awagan iti mama. Lipata mo nga dainakan kakabsat mo. Ala, mapan kan itayan ni Lolam. Kat pumanaw kayon dito eh. Napasamak ti pagamamkak apan nakapabain ko. Kang runaan ti saan apan ang bigbig kanyak ti inak manang Emmy. Nagtartarayak a nagsubli ti ayan ni Lola. Kat nagsangsangitak nga imarakop ken kuana. Gapu iti inaramid kanyak ti inak. No pay kasta, pasiglataan na saya at apam magbaga ti imula da lolo ken lolak iti panunot ko. Kat kanayon da nga ibaga, asaan arumbang aguraag ti mismo nga inak, nga isumet ti inaramid ko. Naglabas ti adu atawan, ngam saan anapunas iti panunot ko ti kasjay nga inaramid kanyak ti inak, idi damo adaras a nagkita kami. JC Apok, orekas jay tinapasamak ide. Saan arumbang alipatom nga inam day jay? Ama,
Lagi pa, ano saan agapukan ko na? Awan ka dito'y lubong, apok. Kanayon nga ibagakan ka. Nalaos ti pungtot ko iti inam. Idinamwak akayat nakapanawan. Ilunod ko, kinun ko nakpay iti bagay. Naklon ko mat. Katimpa may sami kan nilulam tinang tarakan kan nang padakkel kan ka. Bang apag yang manak unay amang. Ano saan agap kada kayo kaniinang? Diyak nga mo no anyan tinagmanagak. Pinadakkel da kay tinasaya at apog. Isu nga ambog. Saan kan tungagi mulay ti sakit tinakam? Nang runa iti inam. Ingarik, lolo. Tung panak ni amin aminin nyo kanya. Si kanti mangibagakan kwa na iti dayta. Iling. Ay, Bineng. Masyanak iti apo ko ta. Amok ngaging ka ita. Di na pala nalipatan na di inaramid ni Elena. Ididamong agkita ta. Anyat amo tangay lakay. Amang ano nagbaliwan ni Elena. Amang ano maaklon na itan ni JC nga anak na. Kanayon nga ikarkararag ko akasta ko mailing. Takaasimot ni JC. Timbakla di naman lanarik na ti pamatag ti inana. Mala, siya garod ti mga lukoy iti apo ko ta. Ibagakken ko na asimang putmanan dito ipagilian ti inana. Yak ngayon ang maunit nga nabasamang iniinang. Nabayagan day di apog. Anyat amom. Amang ano maawat na kaitan ni mamam. Ang nuwa-nuwa ang itinayta, inang. Ay, JC, apo. Kan may sa. Amoy mat. Saan ko nga ugalit ti mapan iti komporme na ditan. Nang runang sandak mag-api na ayaban. Apo, si kati anak. Rumbang la si kati agpakumbaba. Awanda kas na ano mapan kay ti ayan ni mamam. Sikan timang sarong karkan kuan tapno marik na nagaipatpatag mo. Nga uray pinanawan na ka. Idi maladaga ka. Who are you? Are you a beggar? I'm looking for Ellen. Honey, let me handle this. Go and play with our kids. Okay. Anyat ar-aramidam ditoy. Nagpuskol at talaga ti rupam anya. Ayan, mama. Ayan na unay, ayan ni basol ko kan nga. Abay agas na lang unay, tiguram kanya. Uman pa'y gas na. Makawanan na kuma. Noan niya man tiyak amo abasol ko kan ka, mama. Kat oray ayabay ni aramidam. Adroyak lata. Taoray balik na dam tinubong. Aginatalata. Iswa. Ano kan? Saan at kilalablabidam? Pasaan ka welcome dito balay mi? Pumanaw kan?
Dayjayan ti kasakitan apagteng iti biyag ko, manang Emmy. Pasamak nga aging gaita nga addan bukod ko a pamilya, kat nakatataklat ta iti panunot ko. Nopay kasta, riming bawlat ta dagiti balakad ken adal nga imula da lolo ken lola iti panunot ko. Kat uray pay dinak binigbig nga anak ni nanang ko. Kanayon lata akaraman ti inak kadagiti kararag ko. Agyamanak no mapili mo't ama idrama ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, JC. Pagayam a JC, agyamanak matkan ka, taimbinglay mo ti pakasaritaam. Makapakintayag ti inaramid ken ka ti inam. Ngam dayawag ti kinatibker mo, pagayam ko. Tauray pa'y kasakitanan ako nam dayjay apasamak iti biyag mo. Di kalata nagimula iti sakit tinakam. Kat riming baw dagiti balakad ken ka, daamang ken inang mo. Wenno da lolo ken lolam, nga ison ti timakder kas naganak mo. Mamati nga agbalin ka na singpet ken responsable nga asawa ken ina pagayam ko. Gapo tanabinor kan, gapo iti naglabasam. Uray pay no kasta nga adda pakapilawam pagayam ko. Na perpekto kapay ngem kadagiti normal tilangana. Gapo iti nadalos ken nadarisay a panagpuspusom. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a lorika, nga iti agdama kat adda ijay riyad. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan a lorika. Adun tinagbalin agayem ko dito riyad. Kat isuda tinakaamuak, maipapan iti daytoy a YouTube channel. Nakangkangagak meten iti drama, iti addaak paylaang dita Pilipinas. Ngam saan akas iti kinaesem ko itan. Ti panagdengeg ko iti drama yo, tinagbalinan aliwliwak ita, nang runa kat saan kami matngarod, abasta makaawid, gapo iti pandemya. Apektado mo ti trabaho ditoy, ngam nagasatak ta sa anak ana ipada iti dadduma at totally anaawananda iti panggadan. Bayat ti panagdengdengeg ko, naawi sakmet amang ibinglay iti padas ko, gaputa amok ang makaipaay iti adal tinagbalin a kapadasak. Sublian taman nga rudmanang dagidi panawen nga adda akpaylaeng dita Pilipinas. Apay manin ay adi ka matagtagarilori ka. Sinay ka sinay. Anyat mapaspasamakan kaya.
Kaano nga tayo sumaya at ipanagbiag tayo, Rodel? Ni, apay aya. Nasayaat mo ti panagbiag tayo Kasano ako naman nasayaat? Nakakaasi ak amang bunbunat iti entregam kanya ka mapaspas sa dami iti tricycle. Kita aman da iti silid ta. Nailot. Nagbara pa'y no kasto arabi. Sana makaturog iti nasayaat da tao. At day ta ka manin, Lorica. Kumaro man ang tikin na ambisyosam. Talaga kakaiso na alibret ag ambisyon. Day talangan ti mabalin kong aramidan. Isaadi mo ko na iparit mo pa. Lorica, Dumakdakkelan ti anak ta, Rodel. Uray nagmaymaysa. Sigurado nga umadumot ti pagkasapulan na. Apaman nga agadalan iti high school. Iso nga agsalukag ka kumamot Tapno maipaay mo ti kasapulan ti pamilyata. Ay na, Lorica. Amuklatan, no apay asaanan ang nagarmusar di asawam kat nasapa ang nagpasada iti tricycle. Tatang, Sigurado di nagulit mo manen ni Rodel. Sigurado... tatang, ibagbagaklaan kan kwa na asaanan nga umdas ti matmatgadan na iti panag-tricycle na para iti pagbiag mi. Ay, anak. Apay nga iti daduma kalugaran tayo. Kaslagay ay ayam dalang agbibiyahe iti tricycle. Ngam kontento damat iti panagbiag da. Isuda ngam na siya, nangato ti arapaap ko, tatang. Matlagayam. Apay nga raw, adi mo inring pasti panagadal mo. Inkagumaan da ka pinagadal iti daydi inam. Ngam natangken ti ulom. Di mo impaayan iti panawen ti panagadal mo. Day ta nagbalbalyo dong ti inararamid mo iday. Aday ta kayo manan. Agsidir kayo manan, tatang. Ibagbagaklaan ti agpaysaw, Lorica. No impaayam ko ma iti importansya ti panagadal mo iday, nasaya at kumatibiyag mo ika. Hanggang saan man, tabarkada mo ti inununam. Sakala nagbaliwan, idi inasawa na ka ni Rodel. Ay ayatak ni Rodel, tatang. Iso ang nagbaliwak. Ay ayatumot gayam. Katulungam nga agberok Saan nga ipatudon mo amin kan kuana? Kalpasan na, nagadupay lang nga irekreklamo, may papaniti pa nagbiagyaw. Agasawa kayo kan ni Rodel, anak kao. No kayat mo sumaya at pa'y ti pa nagbiagyaw. Agtinulong kayo Saan aday talatan mang manmandar kan ni Rodel nga asawam tar aramidam. Tandaanam day ta, Lorica. Ay na, Lorica. Awan di sabali pa nga mo ka pamuspusan tapno matulungak ti pamilya. No sana ti pa nagkabrod ko. Ha? Isungar-ngar ornoso kon ti amin, babaita. Iti kasta, maka-abroad akon kat matulungak matan ti pamilya. Ni, mayat sa ngagpayso day ta. Katuan mat. Hello? Iso nga gabrod kakit di matan sigurado sumayati pa nagbiagyo no makatagad kan iti abroad. Ay na, Lorica, I'm telling you. Sigurado agumin awat ti pa nagbiag mo iti kanito ang maka-abroad ka, girl. Namnamaham day ta. Ay na anak, sana basta-basta ti agabroad. Nagado ti malukloko dita. Ibagada ang mabiit da maka-abroad ng maamuan dan tulaengan ana itaray gaya mo ti kwartada. Tatang,
Nangrunakan ka, asaan mat anak katurpos iti panagadal na. Ang mga nulukunda kalaeng anak kau. So panunutam kumapay day taakayat mo asarkan, Lorika. Saan ka ngagdarasudaws? Taamangan no agbabawi kan tulaan. Magagaran ak unay nga agabrod, idi nadakamat kanyak ti gayem ko ti maipapan iti dayta, manang Emmy. Ngam nagdua-duaak, gapu iti imbaga ti amak. Pudno ngamin ti kinuna ni tatang, ado dagiti malukluko iti day di apanawan, takatibuk idi dagiti illegal recruiter. Sakit sa anak pa'y anak katurpos, tapaliwawangak idi teenagerak manang. Pudno ang nagbaliwaklaangan, idi inasawanak ni Rodel. Ngamjak idi naikat ti kinaambisyosak. Nagpampanunutak nga rod, agingga ang nakaikadeng akon. Rodel, panagkunakkat ka ba alak? Iso asapay la kumata maawatam, kat palubusan nak. Lorika, Kayat ko agumin awat ti panagbiag ta. Kayat ka atulungan amanggad. Rodel, pangaasim ko ma. Kayat ko ti agabrod. Delikado ijay, Lorika. Malaksid nga dayo ka kada kami a pamilyam. Amutang agpadpada na laka ka maupupay. Kasano na adda di mo magustuhan na mapasamak kan ka ijay, no bilang laang. Asino nga iti pagkamangam, katadda kami mat dito Pilipinas a pamilyam. Rodel, Diyak kahit amay sagmak kay Jabrod, Lorika. Amom nga ay ayatan ka unay. ay ayatan ka mat Rodel. Da kayo ka ni Jingjing nga anak ta. Iso akayat ko agumin awat ti panagbiag tayo. Ala, tapnawan ti makunam. Tangay tagibas sitom ti matmatgadak nga agtry-tricycle. Siyak lang ang dagabrod. Ha? Agpaiso, Rodel? Wen, Lorika. Siyak ti lalaki. Siyak nga ron ti rumbang amanggad para iti pamilyak. Iso asyakon ti agabrod. Aday ta, Lorika, Rodel. Kompleto tigatad nga imbayad ko iti tricycle yo. Agyaman kami na Binilda. Nana, Agpipindir ba tayo nga ruden? Tapno adda pamanaknak nga inlako yun kanyak ti tricycle yo. sige, Nana Binilda. Kat agyaman akmanan. Iti abroad ni tatang, nanang. Sigurado asa anak ton nga agsardeng nga agadal. Saan ka di? Wen anak ko, dire-diretso kanton nga agadal, aging ga makaturpos ka. Ay, kayat ko dayta, nanang. Nang runa kat agadalak to iti kina doktor. Ha? Agdoktor ka, Jingjing? Un, nanang. Dayta ti kayat ko a kurso. Ti agbalin a doktor. Di ka agdanag, anak ko. Kabailan da kanto apagadalan iti kina doktor. Ngamin, addanton iti abroad ti amam.
Inton bigat. Agbiyaya ko na mapan ni Manila. Ag-flight akto ninton bigat terabi. Rodel, aganlad ka ijay ha. Di mo baybay antibagim. No syaklat ni masurot, Lorica. Diyak kumakait nga giinad dayo tayo asang kapamilya. Ngamga po ta kayat mo nga at dapat sumayati pa nagbiag tayo. Aramidak na ito eh. Rodel, Di mo baybayan ti anak ta, ah? Asikaswan kan taripatum akanayon. ikarik Rodel. Kan di mo matpagdanagan ni nanang mo. Masansan asarong karan mi ka ni Jingjing. Tapno padamagan mi maipapankan ka. Bakit ang tiinak? Katilangan borida kakabsat ko ti kadkadwana. Isosapay la ko mata maawatam na pauitak matida. Awan anyaman na dayta Rodel. Da kami pa'y amis mo akan ni Jingjing ti mangitulod iti para kan ni Lola na. Kas iti nakon, awan ti rumbang apagdanagam. Siya kun ti makaamo iti amin. Kasla akla na itayok iti kaulpan, apaman ang naka-abroad ti asawak, manang Emmy. Nagimnas ti riknak, tapinang panunot ko, asumayaatan ti panagbiag ko. No sigud ket danda ni Jack kayat, amakitkita dakdag iti kalugarak nga agpagnapagna iti lugar mi. Nagbaliw, idi naka-abroad ni Rodel. Kay kayat ko idin no pagsasaritaan dak dagiti kalugarak, takasla na idumduma tiriknak, no mangmangeg ko nga ibagbagada nga. Ay na, sumaya at tunti pa nagbiag da Lorica, taaddan ijay abroad ni Rodel. Aklunak ang nagbalinak anatangig, kat inununak dagiti material abanag, ang makaipaay kanyak iti ragsak. Kabarbarumat dagiti suot mo nga alahas, Lorica. Aywan tatang, ingkatangak mo to ni Jingjing iti baro akawas kan sapatos na. Uray na kayo tatang, ada ginatang ko para kada kayo. Anya? Ay na, Lorica, anak ko. Saan arumbeng agbarayuboy ka? Rumbeng nga agurnong ka, taamok asaan asinsinan ti pa nagtrab-trabaho ni Rodel ije abroad. Tapno mapatuludan na kayo laang dito'y Pilipinas. Di ka kadiagdanag tatang, makaurnongak to. Anya ato? Agurnong ka itan, anak ko. Talaga akayat ko mati makaurnong tatang. Ngam no ita, enjoyak pa'y matbasit ti biyag ti kanayon ang makaigam iti kwarta ah. Ay na, saan ka nga agbarayo, boy? Tamang nadama ko na ti partido ni Rodel. Nakababay. Diyak kayat nga da masarsarita da. Awan tatang, kat no tunggal agipawit ni Rodel. Mapan kami adagos ka ni Jingjing ijayan ni Lola na. Kat itadmi ti para kadakwada. Isu nga awan apulos ti maibaga kanyak ti partido ni Rodel. Iti laptop ko, jakon kaya di computer ko, tako na ti ka klasik amay mayat ka no ti laptop.
Kat, kasano nga rodan ti computer mo, Jingjing? Di aramatom no video call kayo kan ni tatang, nanang. Adamot webcam na. Ay na, makapag-video call kami mat ka ni tata mo dito yung cellphone ko. Makaamukan ano niya ti aramidom iti computer ko, nanang. Basta kayat ko ti laptop. Tanalagaan pay. Kan maitugot ko di pagadalan. Kasla dagiti ka klasik. Kasta ya. Wan, nanang. Alang nga rod anak ko, gumatang ta iti laptop mo. Talaga ba't, Lorica? Agdo atawan pay laang ni Rodel iji abroad, ngam dakkelan tinagbaliwam. Ay wan ana na binilda. Narigat mat, naglanglangakit din alo siyang katadamot iji abroad ti asawa. Masapol la makita mat dagiti kalugaran tayo ang nagbaliwan ti estado ti biag mi. Saan ka di, nana? Uwan, ba't kat di padawan kan dito'y Lorica, tadapay papanak. Sige laang, nana binilda. Mapan kayo laptan. Kumusta ka ditan, Rodel? Mayat mo at Lorica. Ne, apoy nga agoy-uyag ka. Awan na nyaman na dayto eh. May kawak lang siguro iti klima. Kastaya, sa bagay, uray ditoy, agbaliw-baliw ti klima. Uwan nga rod. Kat, kumusta kayo ditan? Di na kami pagdanagan ditoy, Rodel. Sikati agan na di tata, sikati adayo kada kami. Iso nga nadam ti bagim. Di nakpagdanagan, tararamidag na ita. Sabay lang ko matagor nung kalori ka. Di mo gastusan iti kompormila ditan ti pagpambanugak ditoy, ha? Para iti masakbayan nyo gani Jingjing tararamidag. Di ka agdanag. Araramidag tayo ta. Awan ti rumbang apagdanagam, Rodel. Apay day tabang book nga igamaw. Kanapay ayadi ka makaid na, Lorica. Tatang, awanon nagyan ti savings mi. Tirigat na, maikapat abulan itanasan ang nagpauit ni Rodel. Nay, apay ngay. Jack amo, tatang. Kontak, ngam Jack makontak. Ultimo iti social media, Jack makontak. Nay, apay ngay. Anya ti mapaspasamak. Jack nga rod mo, tatang. Madanaga nakpaikit din. Nang runakat kasla masakit, idinaudi ang nagsarita kami. Anya nga... Apay anaklat ka nakakita iti cellphone mo. Asino day ta umawawag? No subject ko na matatang. Sino ngay dayto eh? Tinasayaan. Sungbatam tapno maamuam. Ang mga nunapatag ti iyawag no asino man day ta. Hello? Yes, I'm his wife. What? No! That's not true!
husband is not dead. That's not true. Kasla nagtupak kanyak ti langit, gapu iti daydi awag ang naawat ko, manang Emmy. Pimusay ti asawak iti pagilian nga ayan na, gapu ta nabaybayan idi nagsakit. Nakasaritak mo ti pada a Pilipino akadwana iti pagnanaedanda, kat naamwak asaan nga imbagbaga ni Rodel nga adagayam rikrik naan na. Tasigun kano iti asawak, kayat nati makaurnong adagos, tapno agawi den iti pagilyan tayo, kat agdadan na kamin. Ad-addan anakonsensya ak kadagiti na amwak, gaputa awan apulos ti urnong kumanang. Isu nga awan mo't tinaaramidak, no di tinanguray iti bangkay ti asawak. Saan man ang nagsasao idi ti katugangak, nariknak nga adapan ni dir na kanyak, ta saan met ana ilimod kadakwada ti panagbalin ko a barayuboy. Idi na itabon ti asawak, nagdesisyonak nga uray na laos pay laeng idi ti ladingit ko, nagabrodak, ket napagasatan akmet, ken nakasarakak iti nasayaat nga amo. Isu nga aging gaita, addaak pay laeng ditoy Riyadh. Tunggal sentimo amat gadak itamanang, ik-ikak iti pateg, tanarigat gayam ti agtrabaho, ken mayadayo kadagiti ipatpateg iti biyag. Naganus pay laeng ti sugat a pinarnoy ti ipupusay ti asawak iti kinataok manang. Ngam masapol nga agbalinak anatibker para kadagiti mangnamnama kanyak. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Lorica. Pagayam a Lorica, anyan tinagbalin apadas mo. Nasaem, tamasapul pay amapukaw ti ipatpatag mo, sakbay a nakaamiris ka. Ngam talaga nga adadagiti kasta pagteng, asan tulaeng makaamiris ti may sa tao, no awanen dagiti napatagkan kuana. Ngam daytoy ti dayawag ken kapagayam ko, ti panagpursige ken panagbalin mo anatibker, tamamati ak nga inaramid mo akarit ti napasamak ken ka, tapno malitupam dagiti nagkurangam. Kat maituloy mo ti responsibilidad a napanawan day dinagawanan nga asawam. Itultuloy mo nga rod ti agbalin a natibker, ken kumararag ka iti Diyos, para iti panarabay na pagayam ko. Alakastan pagayam a Lorica, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyak.